Malɛ kɛ run waŋ ɛ ɣän Chief Brown Bol kä Naath International Radio America. Ruacɛ kɛ yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ jɛn thaap bäŋuan ɛmɛ bia rɔɔdun pal piny kɛ ɣöö tëëkɛ ti bä la̱t yɛ ti bia li̱eŋdiɛn nhɔk yɛ nuɔɔri. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 13 kä pay rɛwdɛ ruɔ̱n 2018. Tämɛ wut ciɛ naari mi la cɔal i̱ Gat Ki̱i̱r Rɛy. Cɛ tuar cɛ kɛt inɛnɛ i̱ jɛn i̱ dual i̱ jɛn i̱ kɛ ɣöö cɛ tetdɛ dee cuɔl liɛɛl. Thil ram dee jiök i̱ Gat Ki̱i̱r Rɛy i̱ cu tetdɛ cuɔl liɛɛl ɛ jɛn i̱ derɛ tetdɛ cuɔl liɛɛl ran. Ro̱l ciɛ nyääk. Kɛ ɣöö cɛ gua̱a̱r i̱ Bol Gua̱ndɔɔŋ cɛ ciek mi cɔal i̱ Nyɔkuac Dhuɔ̱ɔ̱r cɛ kuɛn. Nyɔkuac cɔal i̱ Nyɔkuac Dhuɔ̱ɔ̱r Nhial. Nhial ɛ Nhial Kuny, Kuɔ̱ny ɛ Kuɔ̱ny Kuayɛ, Kuayɛ, Kuayɛ Can, Can ɛ Can Nyääk. Kɛ maar i̱ Nya Jok Riaal ni Nyɛ Luak Kuël Nyuak. Nyɔk Nyɔk Kɛɛw, Kɛɛw ɛ Kɛɛw Juɔl, Jul ɛ Jul kɛ Tuut, kɛ Tuut, kɛ Tuut Luɔm, Luɔm ɛ Luɔm Nyɛ Thaak, Nyɛ Thaak, Nyɛ Thaak Rial Giɛɛr, Rial Giɛɛr, Rial Giɛɛr Kaaŋ, Kaaŋ ɛ Kaaŋ ɛ Dɔw Dɔw. Ɣän gat Dilɛ kärɛw, ɣän gat Nuäärä kärɛw, känɛ ɣä gak kɛ ja̱ŋ kɛ ba̱r kɛ tɛt. Thilɛ, thilɛ ɣä ka̱a̱r kɛ kɛ. Cɛ tuar kɛt ɣöö jɛn ni dual ni jɛn ni kɛ ɣöö cɛ tetdɛ bi cuɔl liɛɛl. Gaa jiök ti guic yɛn kɛ tɔ̱ tɔ̱ dhɔr al yual i̱ Kuany Lual Thua̱a̱n ɛmɔ. Kɛ nɛy ti jiäk. Mi ca lar ɛ kɛn i̱ bikɛ tetdiɛn cuɔl liɛɛl ran lɛ kä na cuɔrɛ jɛ bɛ rɛth, bɛ rɛth, bɛ rɛth, bɛ rɛth. Ɛ mi cɛ wä tuɔl ɛ bä dee ɛ bä pɛr raar kɛ thok tu. Gaa jiök jiäkɛ mi cikɛ duɔl lo̱k. Ama ca dee ni jiök ɛ kɛn ɔ yɛn i̱ cuɔ̱ŋɛ. Nɛy ti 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 ci ɣɔɔkɔ kɛ mɛn kɔ kɛ gaatkɔ ti lɛ kɛn ka näk ti kä ci yɛn kɛ joc raar ɛ nɛy lɛl yɛn ŋuɔth kä Kuany Lual Thua̱a̱n. Mɛ guic yɛn ɛmɛn cikɛ bi tua̱a̱t kä Kuany Lual Thua̱a̱n kä cikɛ bi mac kä Kuany Lual Thua̱a̱n. Cia cu liŋ kä di̱i̱t ɛ kɛt kɛ dho̱li ciɛ Nyathol dhɔl tëë dap kɛ kɛ 2000 cäŋ ɛ pan lat kɛn ɛ dhɔran ɛmɛ thil ram mi bi jɛ cuath. Dhɔl tëë dap kɛ kɛ 2000. A mëë cɛ tiɛth ɛ cuɔt pan mëë ci kɛn a lar yɛn dee ni kua rɔɔdun ka̱p cuɔ̱ɔ̱ŋni kä nyɛ töödi yɛn ɛ lɛl yɛn ku ŋɔth thiëëdi. Cäŋ ɛ wath wäär dee kɛn ɛ cop. Puɔ̱ny wath wäär dee kɛn ɛ cop. Kɔmɔndɔr yɛn ɛn te ga̱a̱r ti ŋa̱c ti ci ri kɛ ciök man pɛlɛɛk. Na̱k kɛ liɛl man niɛn luaak wut mi la cual i̱ Kuaŋ Ŋuɛn ni gua̱a̱ndan. Kä pa̱a̱n na nyaŋ. Kuɛ jɛn kɔmɔndɔr ɛn a ko̱r. Ca kä näk nɛy ti jiɛn bärɔw. Kɛ ɣöö nɛy ti naŋ ɛna wa kɛ dho̱li ciɛŋ waŋ ti te rɛc jɔk kɛ kɛ kɛɛl. Ca ri̱wdiɛn diaal näk kɛ cäŋ ram kɛl kɛn ɛ loc kä Kuany Lual Thua̱a̱n kɛn dho̱li ciɛŋ waŋ tɔ̱tɔ̱. Kä tin ci kään kä kɛ bä ci gaat ciɛ waŋ ciötkiɛn gua̱r piny ɛ gua̱a̱r ro̱l gaa jiöök ɛ ɣöö kɛ ŋa̱a̱n ɛ käth kɛ dhɔriɛn tëënikä. Kä ba kä locate ɛ gɔaa kɛ ɣöö kän cieŋ gua̱nikiɛn kän kɛ thiac ci thiacnikɛn kɛ ɣöö ca kä mislead ɛ gat ɣöth gat Kuɔth. Kɛ ɣöö ca kä mislead ɛ wut mi la cual i̱ Duer Cuɔl Kuɔr kɛnɛ gat Kuɔth Köör. Kɛ ɣöö ca kä mislead ɛ wut mi cual i̱ Taban Dɛŋ Ga̱a̱c mi jalap mi cuɛr a kac kɛ kac i̱ dara gaa jiök dee ɛŋu bɛ ŋo̱o̱r rɔl gaa jiök. Kɔn gaa jiök thilɛ nɛy jalapni ti cuäär. Thilɛ nɛy jalapni ti cuäär. Kiɛ ro̱l Nuäärä bä thilɛ jalapni ti cuäär ɛ ben ni kä Bentiu ɛ ben ni kä Jikäny thilɛ jalapni ti cuäär. Ba da ca kap ro̱l gaa jiök ji̱n wä lɔɔkä mëë kä tuar cäŋɛ dan i̱ Taban i̱ ɛ gaa jiök ro̱l cɛ a kac i̱ jɛ gat gua̱a̱r. Gua̱ndit ci kac kac. Ci nɛy liɛl Taban go̱r. Ɛ jalap mi da̱r puɔɔr mi ben ro̱o̱l liɛn. Cua liɛl nyi man wä ba̱ny piny kä Bentiu wä bi nɛy wä te riɛk kɛ jɛ ɛ bɛ gaat Bentiu moc kɛ riɛk. Deri ŋa̱cni ɣöö liɛth, liɛth ɛnan ɛ te kä Bentiu wä cakɛ liɛl man. Taban. Dee gul a gatda di, dee a gatda bɛ go̱o̱r bi nɛy bä liɛl ŋu, ci nɛy liɛl ɛ go̱r. Kɔn Nuɔɔri dual laarɛ kɔn ji̱ kɔn te dan bi cuɔl liɛl. Ni ɛmɛ ba gat wut kɛ mi la cual i̱ Dak Lampaar mɛmɛ ba nyäk ɔ mi wa wä nyäk ɛ la thuɔ̱k ɛ ba nyäk ɛ wut jäŋä kɛ te Taban Dɛŋ Ga̱a̱c kɛnɛ Lo̱l Nyɛkiɛɛr ɛ ba nyäk. Laarɛ kɔn kɔn Nuɔɔri kɛ ɣöö ci kɔn duɔ̱ɔ̱r mi di̱i̱t mi bä kä kɔn ci kɔn a nɛn kɛ cäŋ däär. La kɔn a gɛy i̱ bum kɔn. Ɛ jɛn mi ka̱pkɛ kɔn ɛ lɛm lɛm a ba wuni ti buɔ̱m buɔ̱m a ba gat Dak Lampaar ɛmɛn tämɛ i̱ ba sent to death. Kualɛ sent to death cɛ ŋu lɛl ɛŋa cɛ näk ɔ. Kä latdɛ ni ruacdɛ kä Junub Sudan. Dee nɛy diaal ɔ kɔn ci warɛgaknikiɛn gɔ̱a̱r raar kä ɣöö ba gat dee Dak i̱ ba lony i̱ ba woc kä death sentence ɛmɔ dee la̱r i̱ yɛ tɛ̈th lɔaac gua̱thnikun diaal including yɛn dho̱li ja̱a̱n ɔ tɔ̱tɔ̱. Ci lɔcdä tɛth kä warɛgaknikun tin cia gɔ̱a̱r raar. Gat Dak Lampaar cäŋ ba nyɛk. Kɛ kɔn kɔn Nuɔɔri kɛ ɣöö lɛ kɔn riɛkdan mi di̱i̱t ɛ gɛy. Ruac kɔn kä Jubɛ mëëdan i̱ ja̱a̱ŋ thilɛ gua̱a̱th bikɛ wä thi̱n derɛ wä lɛ pa̱k thilɛ gua̱a̱th wä kɛ thi̱n ɛ di kä cikɛ kä tekɛ wi̱i̱ kɔam Junub Sudan. Tekɛ kɛ yio̱o̱k kɔn. Cikɛ Uganda kɔk, cikɛ Kenya kɔk, cikɛ Ethiopia kɔk, cikɛ ni raan kɔk kɛ yio̱w. Dee a kulɛ pakä di ci ja̱a̱ŋ wä gua̱a̱k wä kɛ thi̱n. But kuël la wä gat da̱k lam pua̱a̱r mi nhɔk Kuoth ɛ puc. A Kuoth cäkɛ jaathin, Kuoth ɛ cäk raan, Kuoth ɛ ŋäc thuɔ̱k. Mi jaat tëëkä ci mɛ jaathin nɔ Yecu Kritho raan Nadharɛth. Bi death sentence ɛmɔ ba baŋ. Kä mi wa wä näk ɛ puc kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ lar ɛ ɣän ni cän lia̱a̱ bi per ben. Kɛ ɣöö mi bi lia̱a̱ te wanɔ bɛ jiɛn naar ɛ kakä kä yitdɛn jɛn bi lia̱a̱ te wanɔ. Mi bɛ li̱w bä, okay, ŋot ɛ bä gɔaa. But ɛ yɛn wä kɔn Nuääri. Banɛ rɔ go̱r gua̱a̱p, banɛ rɔ jek dɛy thi̱n, banɛ rɔ jek mec thi̱n, banɛ rɔ jek ŋu thi̱n. Kɛ ɣöö thil dɛy ni kɔn ɛmɛ ci kɔn tetdan cu liɛl kɛ jɛmɛ. Ɛ thil mec ni kɔn ɛmɛ ci kɔn tetdan cu liɛl jäŋä kɛ jɛmɛ. Lanɛ bum gua̱thni kɔn diaal. Mɛ laŋ kɔn nɛ canɛ yo̱ yuɔr piny kɛ emergency ɛ ɣöö bi gaat kɔn wä tekɛ mi cam kɛ bikɛ tekɛ war, bikɛ tekɛ dɔw, bikɛ tekɛ uniform. Ci kɔn contribution ɛmɛ dee ga̱a̱c ɛ jɛn gääynidan kɛ riɛkdan ɛmɛ no̱o̱ŋ riɛk ɛ di̱t ɛmɛ ɛ bi gat da̱k lam pua̱a̱r ɛ ba wee nyak jɛ ja̱ŋ ciɛ mɛ bi ja̱ŋ ɛ nyak ɔ. I̱ bi ja̱k gat da̱k lam pua̱a̱r nyak ca jɛ jɛ kɛ ti thil thar. Well, ŋäc kɔn mɛn banɛ la̱t kɔn Nuääri gua̱thni kɔn diaal. Mɛn banɛ la̱t i̱ ɛŋu, ɛŋu banɛ la̱t ɔ? Min la raan a lät jɛn ɛ. Kä nɛy diaal ɛ na̱k ɛ kɔn kɛn te nyiil nyiil raŋni kɔn ni kucni kɔn ɛ na̱k ɛ kɔn gäi kɔn kɛ. Ci kɔn liɛl liɛl ŋuɔth, ci kɔn rɔ moc kɛ time. Ci ba liɛl liɛl ŋuɔth. Kɛ ɣöö lia̱a̱ndiɛn ci duɔth ɔ. Ɛ tëkndiɛn ci duɔth ɔ. Mi na̱k kɛ gat guur mɛ bumbum kudu kä thil mi bi lɛl. Ɛŋu ci duɔth ɔ? Mi ci kɔn liɛl an ŋuɔth kɛ gat ɛmɔ. Ɛ tëk mi ŋäth ci duɔth ɔ. Kɛ ɣöö gat ca näk män, ca näk future, ca näk generation, ca näk. Ci kɔn kɛ leny cɔt kɛ nɛ. Dee yɛ la̱t te luaac yɛn dee ni diaal, yɛn ji̱ SPLM-IO diaal, yɛn Wa̱a̱ Yam diaal, tin te ro̱o̱l Nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw ɛ kɛn ni kä Bentiu ɛ ben ni kä Jikäny. Ɛ ɣöö la̱t ɛmɛ luäŋ yɛn ɛ bakɔ mɛ luäŋ ɔ, bakɔ la̱t. Bä mɛ luäŋ ɛ luäŋ ɛn ci bɛ rɔn bol kä Naath International Radio. Ɛn ɣöö mɛn näk kɔn ɛ ɣöö lɛ kɔn riɛkdan ɛ gɛy kɔn Nuääri. Mɛn näk kɔn ɛ ɣöö lɛ kɔn riɛkdan ɛ gɛy. Ci kɔn riɛkdan ɛ läth läth. Ɛ banɛ liɛr ran ŋuɔth ni kɛ kɛɛl ɛ bɛ cu thuɔ̱k. Ɛ jɛn no̱o̱ŋ riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɛ. Duŋ kɛn kɔn riɛk ɛmɛ ga̱a̱c kä wut jäŋä ci kɔn 2013 dee cop. Ci canɛ liɛl lan ŋuɔth ni kɛ 2005 ɛ li̱w kɛ John Garang de Mabior. Kɛ ɣöö wut jäŋä jɔ kɔn cäŋ ɛ jäk kä gɛy kɔn ɛ. Ɛ ɣöö lɛ kɔn rɔ dhɔl kärɔ̱dan, dhɔl kɔn kuääran, dhɔl kɔn rɔ kärɔ. Ɛ jɛn no̱o̱ŋ riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɛ bi ciɛndan da̱k today. A ba gaat ti tiɛɛni ba kɛ nyäk ɛ pen kɛ kä gɔ̱a̱r caŋ kɛ ni UNMISS. Ɛ jɛn mɛ däk ciɛndan today. Wutni kuanɛ wi̱cdan car. Nuäär va̱a̱c kuanɛ wi̱cdan car. Wutni ci generationdan thuɔ̱k kɛ jɛ ɛ wut jäŋä kɛ jealousy kɛ hatred. Canɛ mi luɔr ɔ la̱t. Kɛ ɣöö banɛ liɛr raan, banɛ liɛr raan mi näk kɔn, ɛ cäŋ ɛ wut Nuɔ̱ɔ̱rä, ɛ cäŋ ɛ gat dilɛ, ɛ yɛn ɛ kɛn gaat diw ga̱a̱c kui̱ bo̱o̱th ti kɔn in ca rɔ̱diɛn ka̱m jalap. Ti ca rɔ̱diɛn ka̱m wut jäŋä. Kɛn kä ko̱r diɛw ni ɛ wäkɛ wen ɛ bakɛ liɛl yɛn ŋuɔth kɔn ciɛ läŋ. Bi nɛy di liɛl ji̱ dhɔaariɛn ŋäth. Amäni mi banɛ cu wä cop kä ja̱ŋ yɔɔ. Kɛ ɣöö banɛ kɔn ŋuɔth ni liɛl yɛn kɛn gat kɔn ɛ ti banɛ kulɛ wä kä ja̱ŋ. Kɛ ɣöö mi kɛn kɔn liɛl yɛn ŋuɔth ci kɔn ja̱ŋ bi jek. Thilɛ ɣöö ci waŋdɛ ci can, thilɛ ɣöö yɛ gat Kuɔth Köör, thilɛ ɣöö yɛ gat Bol Gua̱ndɔɔŋ, thilɛ ɣöö yɛ gat Diw Ga̱a̱c Kui̱c Bo̱th, thilɛ ɣöö yɛ gat Pur Buɔ̱p, thilɛ ɣöö yɛ gat wut kɛ mi la cuali. Ŋu rɛy Lɔɔk kä rɛy Bentiu kiɛ whatever. Mi cɛ rɔ cak mat wut mi la cuali. Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Taban Deng Gai banɛ liɛl yɛn ŋuɔth. Banɛ ja̱ŋ kulɛ wä jek kɛ jɔak. Ma thɛc mi go̱o̱r wä bia liŋ kɛ thok nath kɛ thok dɛn te naath ɣöö riɛkdan kɔ kɛ kɔn tin kɔn ci rɔ̱diɛn jek ba kɔn kɔak. Kukɛ ja̱ŋ la wä pɛr attack. Well, thilɛ mi bek ɛ pek. Lanɛ bum, my message ɛ wä canɛ yio̱w ti contribute kɛ lɔcdan kɛɛliw. Cäŋɛ Pandoŋ canɛ yio̱w ti gɔw cu contribute canɛ lawyer hire dee gat da̱k lam pa̱a̱r dee kɔn lawyer hire ni kɛ UN mɔ. Lät kɔn jɛ thaap thaap ca wä lɔcdan ɛmɛ tet in ɛmɛ. Gua̱a̱r di̱t ɛmɛ tet in tɔ lɔcda mɔ. Ɛŋu thuk nɛ yɛ kɔn wäri. Kä mi ci lat ɣöö nɛ the history must be written, okay. Kä mi ciɛ jɛn ɔ, ɛ nɛy tekɛ ciɛ rɛy lo̱cnikɔ. Kä ɣöö bakɔ liɛl gua̱n tɛ̈r aŋuɔth. Cakɔ cuuc ɛlɔ̱ŋ. Lɛ nɛy rɛy yio̱o̱ni kä Europe, kä Canada, kä US, kä Australia. Guic nɛy ni rɔ cɛ kɛ bɛl tëë thaar, ci nɛy thuɔ̱k läth gua̱a̱thdɛ. Ɔ, derɛ ku la lɔc mi tëëdi Jesus Christ of Nazareth. Ɛ mi tëëdi te lɔcdä ma. Ɛŋu di ja̱ŋ nɛy yak kɛ yak ram mi thil raan. Kɛ rol mi la rol la. Rol South Sudan mi tuɔɔk gua̱ndɔɔŋnikɔ, gua̱ndɔɔŋnikɔ. Cuɛ kɔ ben jiök kɔn ci bi rɔɔni cakɔ macdɛ duec dhɔr mi jual i̱ Kapot ɛ bi jalap lacni kɛ lac ɛ lac. Kä tämɛ dee ja̱ŋ nɛy ben yak ci nɛy Junub Sudan bi cam kɛ jɛ kɛɛl. Bakɔ liɛl muɔɔr ŋuɔth wut ja̱ŋ ɛ yɛn ɛ wut Nuäärä mɛ yual i̱ Taban Deng Gai ɛmɔ. Ɛ ɣän ci bi rɔɔn bol. Kä Naath International Radio of America. Here in USA.